Tugas na, dibe? Daddy. Gani. Daddy. Ay! Ay! Uy, kay mami. Klap-klap na ya. Sing da na ya. Sing da na ya. Sing da na ya. Sing. Dini mo. Then, where? Where? Dini mo, where? Ara kaya isan. Are mo na. This one. Ako na. Di mo, Brel. Si Mama lang mga ano. Si Mama lang. Aliyah. Sige na. Aliyah. May mata ko. Ako ni sa mata. Hindi ka undo. Kaya mangibing ka rin, Rat. O kung ano ni Baba may isa kay. Ano sang isa yan? Ang orange ba? Karoon na. Uy! Gusto na was. Friend. Lahat po hindi mo na po niya mabos. Damping yun. Slow lang ni Mama ha. Sa teeth ha. Sa babaw ha. Diba? Open your mouth. Wide. Cheat. Slow. One more pa, babe. Slow. Diba? Taga-yellow yung mo teeth da, oh. O, para mag-white na na. Slow. Sa pa, babe. Slow. Ay, ang tang. Slow. Di, be, si Mami, be, ma-hold. Para ma-brush ni Mami, mayo, be. Ikaw, ma-hold. Ano din ni Mami, ha? I-check ni Mami, ha? Sige na, brush your teeth na. Very well. Brush your tongue. Okay. O, si Mami naman, be. Check ni Mami, be, sa babaw nga teeth, be. Check ni Mami, be, sa babaw nga teeth, be. Kung ga yellow, be. Di. Si Mami, be. Slow. Ay! Slow lang ni Mami. Nabaka tabag o nga toothbrush. Mabayta new. Oo, sige, brush ni Mami. Beke, ang ato bulang storya ni Mami, bala si mong bata, to bulahaw, nga iya nga teeth, bala na infect, to bala, na infect. Ay, slow lang ni Mama. Na ano to bay, nagabok bay, iya nga teeth bay, tapos inikad to siya eyes na. Naggubag iya nga eyes. Oo, nagsakit, hindi besa. I-give na kay Mami danay, be, kasi Mami mabrush mo teeth, be. Si be? Oh, tanawon ta kung ano. Tanawon. Di ba? Check lang ni Mami mo teeth, be. Ga-yellow pa. Olo, ga-yellow pa, ho? Alo, ora. Ko ni Mami, wa. Oh, slow, liwat. Ano ba ni Miss Rachel, gani? Slow. Slowly. Very. Okay, piyak pa, dali lang. Mga kiss, daddy, karoon na hindi ka magpa-brush. Sige na. The other one. Slowly. But, no, check lang ko sa teeth mo kung nagipid na. Sige na. Ma-brush mo si Mami teeth, ha? Sige na. Yeah. Round and round. Paano gue? Daddy on. Aisen, Anna. What is your name? Aisen. Babab. Aisen. Aisen.
Ay, sila na gani. Mami na ba yun? Wow. Sino nag-buy na? I said. Ay, si nanay. I said. Ay, si Sino na? Sino na? Sino na? Kilala mo na? Sino na, Ben? Hello? Hello? Hello, hello? Wala ka, babe. Saba? Hello, babe. Saba? Hello? Open biyaw? Hello? Hello, sino na, ma? Hello? Ano? Hello? Ano? Hello, sino na? Ano? Sino na? Daddy. Daddy na iya. Dibe. Ay, si Daddy. Galing ba? Si Daddy. Kilala, Japon ba? Kilala, Japon ba?